Secret Secret. It's your song. It's your song. Oh my god, Secret Secret is so amazing. I love that song. That's so beautiful. XOXO 밖에 몰라 XOXO Which artist or group would you love to work with? You want to do it with JYP? Yeah. Yeah. I love that. Yeah. 무슨 상호문 줄 알았어. 그렇게. 좋은 생각. 실처럼 녹음 실처럼. 만들어. 힘들다. 일어나! 뭐야? 야야야야! 안돼. 너무 어려워 이거. 130 넘기 진짜 힘들다. 두 번째 문제입니다. 스마일. 맞아요? 네. 제가 S로 시작한 영어 스마일밖에 모르거든요. 아, 우리 스트레이키인데. 이건 좀 쉬워요. 어떤 색인지 맞추시면 돼요. 네. 자, 시작. 뭐야, 저야. 아예 핑크색. 오! 정답. 맞네. 드디어 맞췄다. 아, 예시 축하드려요. 네. Few moments later. 들어와라. 막내야. 제 형들 알아줘요. 막내야, 들어와라. 아유, 그래. 그래, 막내야. Alright, moving on. Let's go, Hyunjin. I'll choose truth. You gotta choose truth. Going truth. Go with the truth. If you were a pizza topping, what would you be? What? Pepperoni. Pizza topping. Oh, okay. Pineapple. Potato. Pineapple. There is a piece of pineapple inside my burger. There is a piece of pineapple in my burger. 버거 안에 파인애플? pineapple in my burger. I don't eat pizza with pineapples either. Pineapple? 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 What? Pineapple in a burger? Eggplant. 가지? Yes. The most hated great ingredient. Why? Why do you hate eggplant? Oh, this is so not yummy. You got it. 진짜 크지? Is it really? That is real. That's so big. I hate. Oh my god. Why? For Hyunjin, yeah. Hyunjin hates eggplant. Something's wrong with you. Why? What's the reason? Cause I don't like it. I don't want to die. To avoid being eaten, you pick the I don't most wanna Hated. hated ingredient. Oh, okay. Makes sense. I love eggplant. I love eggplants. We all love 그리고 현진. 자, 과연 4개를 맞출 수 있을지. 자, 준비! 하루 새끼 아이유 하루 새끼가 들어가면 새끼 아유에이 어려워. 왜 연기해 입 모양
그 김밥 천국. 김밥 천국. 야 거기서 많이 먹나 봐 이거. 야 연기하지 말라. 패스. 맞았어? 대박. 그 찬이 형 빨간 머리. 찬이 형 빨간 머리 때. 찬이 형 빨간 머리 때. 빨가벗을. 찬이 형 빨간 머리 때. 빨간 머리 때. 빨가벗을 때. 빨간. 나 호야. 아이 그. 뭐고 이거요? 뭐고 이거요? 어떻게 설명해? 빨간 머리. 그렇지. 새. 그렇지. 네. 이번에는 그러면 어디부터 할까요? 여기서부터. 잠시만요. 잠깐만. 이게 맞춰졌어. 맞춰줬잖아. 제대로 아니 나만 못. 똑바로 김승민 알았어? 야 너 발에 벌 있어. 야 너 발에 벌 있어. 발에 벌 어디? 때려 그냥. 안돼. 방금 뭐야? 꺾였잖아. 아니 제대로 됐다. 음.